kilo berat dunsanak. Yang bawang tu 130. Ya. Ini ada sanak tu yang dari arah Alahan Panjang manjual sayuran ke arah Muaro Aia. Nih, bawang tadi beratnya sekitar 130 kilo. Ini manuruti kayu duo sanak. Jadi tanjakkan kayu duo. Nah, mereka ini udah terbiasa, udah terlatih sini sanak. Jadi udah pro player. Kalau yang baru jangan coba-coba di sini sanak. Ini Sutan Mudo juga udah pro player juga. Mereka udah sampai di kayu kalek. Naik, naik, naik. Kabur. Nah. Oh, ado yang makin ngakeh tadi kato. Nah, ini. Ini ada juga dua rombongan yang nanjak. Teman. Teman, teman. Oh, gua nak lewat apa? Tadi tu. Ya. Pas awak di rumah tadi, dah. Iya. Oh, pas awak di ateh, ya? Ya. Kadai. Kadai tadi. Ini di puncak Bukik Gandum yang biasanya longsor. Nah, kalau paneh beko aman dah. Lancar. Itu kalau hujan tu tahu. Oh, iyo. Ada biasanya. Kalau hujan licin lumayan tu. Dah naik dah lah. Kalau menurun lah, tarik. Ini lah tarik. Tumpang ko dak tahu timbun setek lah. Timbun dak ada. Iya. Setek ko. Buruk lah, dia. Jadi perhatian tu dulu Honda. Mula jatuh, eh. Iya. Jadi di bawah tu ciek lah. Iya. Iya, basah. Di sini rancak iko pada dulu mah. Baik. Ha. Oh, itu lunak ya. Manggali tanah dia. Dia lah di rumah tu. Sakit awak tu. Ko rancaknyo nan kini ko, dah lamo lah. Iyo. Lamo bajauah bana tagak, eh. Rancak lah landai. Tadi lamo maladuang. Ko rancak landai. Selolok nampun. Iyo, lai nampak aspal ya. Lai nampak aspal lah, tibo di rumah ko dah pun. Nampak aspal aman lah, Mak. Lai dak apo bana tu doh.